Gavana wa kaunti ya Meru Narua Rukiri na atumirĩtie minista bara bagatungata thirikari-inĩ yawe kwa gĩpindi kĩawe kĩa mbere ta gavana wa Meru. Amwe na bara batumirĩtwe nĩ asiasa bethiritwe au mbere bagĩtwana kwaga itĩ bya siasa arĩ Augustine Micheni ũrorachoga gĩtĩ kĩa MCA Goji West na ũranande ũthuri arĩ minista wa mbeũ mbithi na michetho. John the Kenda bwa kumi gavana Kawira mugaru na wirigiro boba baingi na acoketie ũrorarĩ county secretary wathanine bwa Kiraitu Murungi gweta na mbere gũtungata o gĩtĩ-inĩ kĩu. Mutugikare na ripoti je. Rukiriro Narua ngavana wa Meru Kawira Mwangaza nethirite agĩtumĩria mawaziri baria athurĩte kũritania na bongo ĩkĩrĩ thirikari yawe aria akĩrĩ rwang'i rwa miunda na ũbangiru bo mataũni athurĩte Japhet Ndumba Ithenji nawe James Kiambia Thiru akĩnengerwa rwang'i rwa Rũnjĩ nawe Mũriũngi James Muthomi ethira akĩnengerwa rwang'i rwa barabara na ũkamati na kũkĩrĩ biashara na iwanda Kawira athura Esther Karimi Njeru. Na mwisho wa mweri Junde ndikuga mawaziri betu bakaragia kemedia cionthe bakauga kuma tariki 1 mwanka tariki 30 department ya kwethithĩtie atia rwang'ine rwa gima wa mwiri Njonji Gikunda Muungania ni wothuri nawe minister wa kigina Kawira athura Monica Kaithiori Kathono kiri rwang'i rwa ũrĩmi anengera Reverend Caroline Kaberia nawe Kasti Kaimuri Micheni akĩthurwo arĩ minister wa mbeũ mbithi na miũmbĩre. Kiri rwang'i rwa watho na ũriti ngugi bwa mũingĩ Dickson Munene Nkanata ni wothuri nawe thuranĩre Thana Joseph akĩnengerwa rwang'i rwa kithomo aria mwathi wawe munene kiri mantu jaigi watho ni Addison Simon thuranĩra kungi na Kawira agĩtara Dennis Mũriũngi Mugambi ari mwathi munene wawe kiri mantu jaigi ũrigitani na obisi-inĩ yawe Gitonga Alison Gatobu ni wokethe ari mũrũngamĩri wa riti ngugi. Bwana asifiwe. Nkuruki Kawira na achokete Miretu Rufai Surura ari mwandiki wa kaunti kiri thirikari nthiru ya ngavana wa Kabere Kiraitu Murungi na nande Kawira akimwa kanyo kau na ari mũrũngamĩri wa ngugi cia mũingĩ. Muriteni kwa same position bae alikuwa anatumika bae ama kwa watu ambao walienda nyumbani. He used to be the county secretary wa ofisi ambayo imeondoka na sasa tumemretain kama ofisi aendelee kufanya kazi na sisi kwa uaminifu akiwa county secretary and end of public service Meru County. Muthiene Kawira atatiga mukuru wawe Murega Baichu na nyuma urokethe ari patron wa Meru Youth Service na kagite ne ukawarungamirite antu bakawithire ba Meru gitikire kwirikana nikyo Meru asurasa basinda. Tunampatia kazi ambayo haina malipo na haina marupurupu. Atakuwa akifanya free kama kujitolea. Na ndimarito jaja mawaziri jaketha jagikwa kiri mbunge ya kaunti ya Meru kenda bakethira bari na kanya gokurukia kana kuregana na atongeria bara bethira bakithurwa ni ngavana Kawira. Kiripotera Nteto cia Werũ Juma riakwa ritwa ni Mutugi Kare.